Ambo ko ndak guru ko doh, Mamak tu. Ambo ko ndak ulama ko doh, Mak. Kalau ambo ko, Mak, mungkin urang yang beranggapan ambo ulama, tapi secara syarat rukun ulama ndak terpenuhi dek ambo. Cuma namonyo ambo ko urang siak kampuang, namo tu. Kalau ulama alun lai, Mak. Sebab nan ulama tu syaratnyo apo? Ulama tu jamak daripado alim. Kalau kito mangaji nahu saraf, al-ulama'u jamak daripado alim. Aponyo, apo artinyo? Ulama tu urang yang banyak ilmu tentang agama Islam, Al-Quran dalam kapalonyo, hadis banyak apa dinyo, ibadaiknyo banyak, atinyo barasiah, dunia ndak paralu dinyo doh. Tu nan ulama. Ambo malah ulama kah? Dunia ambo tinggi. Makan ambo ndak banyak. Uang umah ndak rancak. Sumbayang kadang-kadang kadok jo lalai. Gadang ota banyak juo. Ah, jadi ambo ko urang siak kampuang nyo, Mak. Ah, ndak bisa katokan ulama tu. Cuman mudah-mudahan kan doa mah, "Allahumma ja'alni minal ulama." Ya Allah, jadilah ambo sabagian daripado ulama. Tu doa tu. Mandoa buliah. Nah, diminta ka Allah mah, "Ya Allah, jadian juo lah ambo ulama tu nan lah." Awak minta ka Allah nyo. Tapi alah kok tapanuhi dek awak syarat jadi ulama, tantu rasio buhua di nan punyo, Mak. Nabi mangatokan, masonyo iduik, Mak, akan datang suatu zaman kepada umatku, yang pada zaman itu bermunculanlah ulama-ulama su. Apa yang dikatakan ulama-ulama su? Ulama-ulama yang jahat. Ulama ibu bapak nan maanggap inyo hebat, urang andia kasadonyo. Ulama su. Ulama jahat. Ah, nan kaduo baru ulama mukhlisin. Ado ulama yang ikhlas, kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Lillah karano Allah. In tansurullah yansurkum. Siapa yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mak, kini zaman kini ko antah baa, antah dunia ka kiamaik antah baa. Dicaliak doh di alam maya kadang-kadang yo. Para-para urang-urang ulama tu mungkin nyo manganggapnyo ulama di mato urang banyak di Allah, wallahu a'lam bisawab. Nyo kadang-kadang ibu bapak inyo nan hebat, iko nyo patahan. Ko salah, sampai ibu bapak mampaja ulama, gai. Seorang ulama barani nyo mangecek paja mamak jo apak-apak. Iko lah di alam maya ko. Itulah zaman kini. Kok dapek andaknyo ulama tu kito, ndak kito hina lo doh. Iyo ndak, Bu? Mancacek awak ndak buliah, manghina awak ndak buliah. Sebab kalau kito manghina ibu bapak, makhluk Allah yang kito hina. Sadangkan Nabi Nuh sajo ibu bapak anjiang nan dicaceknyo, Bu. Anjiang dikurok, mato kalakahan tu. Padahal kuruih. Diriangnyo Nabi Nuh. Nan kato Nabi Nuh anjiang. Urang buruak dikurok dek lo nan iriang-iriangan. Ruponyo mangecek anjiang maso itu. "Oi, Dogopur," namonyo Dogopur mah. "Ado nan ino tu?" "Iyo, ang sia lo lai." Nan kato anjiang ko manjawab, "Wahai Abdul Gapur, aden ko pengen lai model ang tu mah. Mulia, dihargai urang, gagah, rancak, tapi Allah yang mambuek den model ko." Mandangan Allah mambuek model ko, mama, maluluanglah si Abdul Gapur ko, Mak. Batukalah Abdul Gapur ko jo Nuh lai. Artinyo, seorang manusia yang maluluang panjang jo karajo, manangih malalau. Di Nuh tu artinyo maluluang-luluang. Ah, dek karano awak sudah mancacek anjiang, mak, anjiang mangecek, aden pingin lo model angkau, wahai Abdul Gapur. Tapi Allah yang mambuek ambo model ko. Ah, mandangan takah tu maluluang, mak. Manangih. Ah, dapek gala Nabi Nuh lai. Ha, ko indak, awak lu mah, pandai lu maino urang. Yo ndak? Jan dicacek urang, Mak. Jan diinuakan urang, jan dicerca urang, ndak buliah. Sadangkan urang Amerika jo, Mamak jo apak-apak tu urang agamo tu, tantu doh agamo doh. Itu ibu apak kalau manjadi para YouTuber awak tu, ko saketek ko, masalah mencerca ko ndak buliah. Urang yang tak beragama Islam doh ibu apak-apak, dibueknyo tu, indak boleh komen yang menghina dan mencerca. Kalau komen, komen yang sopan. Urang ibu apak tu, urang Amerika tu. Awak sandiri urang Islam, ibu apak mangatakan awak Islam, tapi malahan kito menghina dan mencerca. Ibu, caci mancaci, caco mancaco, dandam kasumat biaso sajo, sainggo indak sapo manyapo, di dalam kubua manapek sikso. Wahai sahabat, ya aki wani, kalaulah iyo mukmin sejati, tidaklah namuah caci mancaci, dandam kasumat jauah sakali. Tambah bagaruah mak lalok deh. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo, sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang bakeh ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok maningguang. Labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Bari ibu yang papa lagi mau bara? Lai, alhamdulillah, kalau mau lagi agiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Dicaliak-caliak amak-amak jo apak-apak kini, alah banyak nan leno-leno. Lah banyak nan maunjua-unjua, maetong buah baju. Yo lai baa lai nak. Kapatang ko awak lah latiah baliak sapa, ya. Kito malam, duo malam baturuik-turuik. Hari Salasa malam, kemudian Rabu malam, kito sapa gadang di Ulakan. Sahinggonyo agak langang awak kini saketek pado nan biaso, dek karano kito latiah baliak ziarah. Ako nan tibo ko nan kukueknyo lai. Latiah bana nyo, leno bana, takantuak juo. Ha, nyo datangnyo malam kini. Ha, bakecek angkuak tadi, nyo manepati janji nyo. Ha, janji nan batapati, sakali 15 ari awak wirid. Ha, ko amak-amak nan patuah jo janjinyo. Iyo ndak? Ha, jadi iyo sabana tu, Mak. Kito lah sapakat mambuek wirid sakali 15 ari di musajik awak ko. Sia nan gurunyo ndak kito pandang, yang parpokok sakali 15 ari awak maluangkan waktu datang kamari. Iyo, Mak? Walaupun pai takantuak ndak bagai ge doh. Walaupun pai lalo ge mamak ndak baa. Baa mangko ndak baa? Sebab baniaik awak ka nan elok, itulah diberi pahala oleh Allah ciek. Umpamonyo tadanga kaba informasi di awak malam kini, kito wirid di musajik. Baniaik awak untuak datang. Den datang bekonyo. Itulah ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalo satu buah pahala. Lah dapek dek awak pahalo ciek. Hanyo baniaik ka nan elok sajo, lah diberikan oleh Allah satu buah pahala. Di ari H-nyo, jauah di jalang, ampia dituruik, ndak kayu janjang dikapiang, ndak ame bungka diasah. Nan pokok ari H tu awak tibo, lah duduak awak di lokasi di masjid ataupun di musala, itu ditulis pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 10. Duduak awak di musajik kini lah dapek pahalo 10. Ko lah untuangnyo awak baniaik ka nan elok, Mak. Ha, tu mangkonyo ko lalo ge mamak mangaji beko ndak baa doh. Baa mangko ndak baa, pahalo lah dapek 10 dek awak. Iyo, Mak? Ambo ndak ado ge berang ka urang-urang tu. Kadang-kadang kan dulu nak bangi. Oh, mamak ko ago pado lalo, ancak nak tibo lai, ancak lalo bagiluang rumah lai. Tu ndak namo bantuak itu. Lamo jo urang ka musajik kini lah, alhamdulillah. Alhamdulillah, Mak. Dengan kesibukan dunia kini, Mak, tambah ekonomi kito yang ambruk, tibo jo urang di musajik, amo yo mangaji kini, alah, alhamdulillah. Iyo nah? Mangalo urang ka dipaso-paso, Mak. Kadang-kadang kan dulu mamaso urang ka musajik, yo ni, awak. Awak yang mambuek, awak lo yang maingkari. Ndak lo paralu awak mampaksa doh. Ako kesadaran kito masing-masing. Iyo, Bu? Sebab nan mamanggia awak kamari ko sia? Bu, yang mamanggia awak datang ke masjid adalah panggilan iman. Jadi, kalau iman yang sudah berbicara, walaupun leno, walaupun latiah, walaupun takantuak, walaupun baa awak, kalau iman yang sudah berbicara, Mak, ndak ado jauah nan ka indak ka tajalang, ndak ado ampia nan indak ka turuik doh. Ndak ado bukik nan tinggi, ndak ado lurah nan dalam doh, Mak. Kalau iman yang sudah berbicara, ako ndak ado nan indak ka dikarajoannyo doh. Ako lah panggilan iman nan sabananyo, Mak. Jadi, kalau ndak iman yang mamanggia, Mak, di dakek musajik bana rumah, ndak tibo lah. Ya ndak? Manda uang bunyi mi, Mak, pakak talingonyo dek mandanga. Inyo nan ka datang indak, baa mangko ndak datang, karano imannyo ndak terpanggil. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Itulah pado malam kini, pengajian awak, yaitunyo karano kito di bulan Sapa. Kalau di bulan Sapa ko, amak-amak jo apak-apak, awak disuruah dek guru-guru awak untuak mambukak-bukak carito para-para ulama. Awak bukak carito ulama tu, ibu apak, untuangnyo dek awak. Kito bisa mencontoh dan mentauladani para-para ulama awak. Sebab nan ulama ko, Mak, contoh, tauladan, panutan. Kalau Nabi mangatokan, "Al-ulama'u misbahul fil ardi," bahwa sesungguhnya ulama itu adalah pelita yang menerangi di permukaan bumi. "Wa khulafa'u minal anbiya'i wal mursalin," dan ganti dari para nabi dan rasul. Nabi lah maningga, rasul lah berpulang ka rahmatullah. Sia lai, Mak, pewarisnyo? Sambungan lidah, ulasan gigi ibu bapak adalah para-para ulama. Mangkonyo ulama ko, Mak, di bulan Sapa ko kito muliakan. Sebab Nabi mangatokan, "Akrimul ulama," muliakanlah olehmu akan ulama. "Fa innahu warasatul anbiya," bahwa sesungguhnya ulama itu adalah pewaris para nabi. Iyo, Bu? Iyo, muwok mamuliakan ulama. Jan awak ino lo ulama. Jan awak cerca lo ulama. Jan awak anggap enteng lo ulama. Kini urang ibu bapak kan banyak yang mencerca ulama, yang manganggap remeh ulama. Padahal ulama ko ibu bapak yang paling berjasa untuk awak. Iyo, Bu. Jangankan kito Minangkabau, ibu bapak, Indonesia ko kalau ndak ado ulama, ndak merdeka doh, Pak, Bu. Iyo ndak? Ulama, ibu bapak, yang bekerja keras, malahan di zaman saisuak, ibu bapak, ulama yang sasaran utama, ulama yang akan dibunuh, ulama yang akan dihabisi. Apabila ulama lah anguih tapanggang abih, Mak, mangko lasuahlah orang bergerak untuk menghancurkan. Selagi ulama ado, ibu bapak, ulama ko para kekasih Allah, para karyawan Allah, ibu bapak, kuniangnyo bukan dek kunik, lamaknyo bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Lillah, karano Allah. "In tansurullah yansurukum." Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah. Maka inilah komitmen dari para ulama-ulama awak. Bakarajonyo bukan karano mengharapkan pembalasan dari manusia, tapi nyo mamandang apo yang ado di tangan Allah. Ako nan ulama ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Tapi alhamdulillah, mamak di Guguak ko lai. Ulama awak muliakan. Sabalun awak ka Ulakan, awak memuliakan ulama di kampuang awak. Tu Mak Angku Sumanik, kito ziarahi kubuanyo. Bisuak pagi hari Rabunyo kito taruih ka Ulakan mamuliakan ulama Angku Syekh Burhanuddin. Akolah mantapnyo urang Guguak ko. Iyo, Bu? Mangkonyo nan ari Guguak ko, ibu-ibu, bapak-bapak, aman taruih je. Baa mangko aman taruih, Mak, urang awak ko mamuliakan ulama. Sebab nan ulama ko, ibu bapak, manolong awak walaupun mati, walaupun hidup. Ulama-ulama yang sudah meninggal dunia ratusan tahun yang sudah silam, ibu bapak, bahkan ribuan tahun yang sudah berlalu, walaupun jasadnyo ndak nampak di awak, walaupun awak ndak bisa beradaptasi jo inyo, namun ulama yang sudah meninggal, Mak, tetapnyo manolong ka nagari awak. Sebab nan ulama tu, ibu bapak, nyo ndak mati doh. Bu. Oh, Mak. Ulama tu ndak mati doh. Banyak. Nyo hidup. Inyo masih beribadah, Mak. Model Angku Syekh Burhanuddin, Angku Sumaniak, Gaek Lamang di kampuang awak, inyo hidup kini, Pak, Bu, nyo beribadah. Tapi ibadaiknyo tu bukan seperti awak beribadah lai. Hanyo ibadahnyo untuak mampatinggi derajatnyo di sisi Allah. Tambah lo urang bakirim Al-Fatihah, tambah lo nyo beribadah, ibu bapak, makin naiak derajatnyo di mata Allah, ibu bapak. Jadi, para-para ulama yang sudah meninggal dunia tu, inyo masih beribadah, nyo mancaliak anak cucunyo di kampuang halaman, ibu bapak, nyo tetap mendoakan rang kampuangnyo agar selamat daripado segala malapetaka, segala bara bencana. Ulama ko, ibu bapak, tetap nyo berjasa untuak awak, hidup ataupun mati. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ako di bulan Sapa. Angku Syekh Burhanuddin, ibu-ibu, apak-apak, inyo mengislamkan ranah Minang. Apo yang dikatokan Minang, Mak? Minangkabau tu luas. Kalau Sumatera Barat, ibu apak, keteknyo. Tapi kalau ranah Minang, laweh. Bara lawehnyo Minangkabau ko, Mak? Sajak durian ditakuak rajo sampai kapado ombak nan badabuah. Dari Lunang sampai ke Negeri Sembilan, itu yang dikatakan ranah Minang. Dima durian ditakuak rajo? Di Jambi, Bu, Apak, di Muaro Bungo. Sinan durian ditakuak rajo, Pak, Bu. Kemudian sampai kapado ombak nan badabua. Dima ombak nan badabua? Di tapi lauik Pantai Pariaman, Ibu Apak. Tu ombak nan badabua. Itulah, Ibu Apak, yang dikatokan ranah Minang. Pakanbaru dahulunyo ranah Minang. Malaysia Negeri Sembilan, Ibu Apak, ranah Minang. Iko yang diislamkan dek Angku Syekh Burhanuddin. Balimo Ibu Apaknyo bakarajo kareh tu. Tanpa ado Ibu Apak mengharapkan apa-apa dari urang kampuangnyo. Inyo ikhlas karano Allah, agar Islam berjaya di bumi Minang, ibu-ibu, apak-apak. Mangkonyo wajar di bulan Sapa ko awak pai ziarah ka Ulakan. Sabagai apo? Mengucapkan ribuan tarimo kasih ka baliau. Awak ndak sato berjuang doh, Mak. Lai sato amak-amak berjuang terhadap Islam? Ndak sato awak doh. Awak ibarat pisang, pisang takubak nan kito makannyo, Mak. Awak ndak sato angkat senjata doh, Ibu Apak. Ah, mangkonyo jasa-jasa para ulama tu lah sabagai ucapan ribuan tarimo kasih, awak ziarahi kubuanyo. Jadi, kalau di urang kini, mamak jo apak-apak ziarah kubua tu kan siriak lah hukumnyo. Siriak awak, ziarah kubua tu kapia narako. Masa iyo awak mamintak ka kubua? Ndak ado kito nan pai ziarah ko mamintak ka kubua tu, Mak. Lai ado amak-amak ambo mamintak ka kubua? Ka Angku Sumurudin lai ado awak mamintak? Ndak ado doh. Awak pai baribadah ka situnyo. Kalau tu urang Guguak namonyo, Mak, pai ka Sapa tu sanjo-sanjo, ah, tu batali. Sudah Isya beko dibuka sejarah Angku Syekh Burhanuddin, disuruah buya awak, tuangku awak, sia yang mungkin jo patuik. Beko lah jam 12 kateh, awak malaksanakan solat. Kok solat alah namonyo, ado sumbayang buruha bagai awak karajoan. Ah, namonyo mah awak beribadah di tempat ulama yang kiramaik, bukannyo kito mamintak ka baliau. Mamintak iyo, tapi mintak didoakan. Bukan ka baliau awak mamintak, tapi mintak didoakan dek baliau. Iyo, Mak? Ambo nah, Mak, tiok ka Ulakan, tapi ambo pai Sapa ko, Mak, sajak saisuak. Sajak ambo bujang-bujang dulu, baiak di Lubuk Pandan tahun 94 ambo mangaji, sampai ambo pindah ka Padang Magek tahun 2000, ambo pai basapa tu, Ibu Apak, sapa Angku Saliah yang paliang acok. Bahkan ndak pernah absen doh. Sapa Angku Saliah tu pilo jatuahnyo, Mak? Satu cek lai. Rabu bisuak kan sapa ketek. Iyo nak? Ah, bisuak kan Sabtu, ah. Ah, Rabu depan tu sapa ketek namonyo. Ah, Sabtunyo sapa Angku Saliah. Dia mama jo apak-apak nan sapa ko, Ibu Apak, sia yang tukang bueknyo? Yaitu seorang ulama yang sangat disayangi di Angku Syekh Burhanuddin, Mak, anak murid kesayangan beliau yang banamo Syekh Muhammad Hatta. Di ma kubuanyo, Mak? Di Pauah Kamba. Ah, di sabalah kanan awak ka Pariaman, Ibu Apak, ado kuburan baliau sinan. Ah, nan tukang cetus, tukang buek, sapa gadang, sapa ketek. Baa mangko dibueknyo? Setelah Angku Syekh Burhanuddin maninggal dunia, inyo mati di Tanjuang Medan, lah dibuekan padan pakuburannyo, mamak, di balakang surau, di sampiang mihrab, lah sudah kubua baliau guru kito ko, Bu. Ah, lah sudah dimandian, dikapani, lah lengkap fardu kifayahnyo. Ha, kemudian jinazahnyo ka diangkuik ibu apak ka kubuanyo di Tanjuang Medan tu, ah. Ruponyo amak-amak jo apak-apak tadanga salawat mandanguang di udaro. Urang mambaco salawat ibu apak ndak tadanga, yang tadanga rami bunyi bacaannyo, ribuan bunyi tadanga di talingo. Tapi dicaliak di mato, ndak ado berwujud, hanyo suara baca salawat. Sahinggonyo anak murid baliau eran tacangang di maso itu. Sia nan mambaco salawat tu? Sia nan mambaco salawat tu? Akhirnyo amak-amak jo apak-apak nan salawat ko bajalan arahnyo ibu-ibu apak-apak. Mangko sapakaiklah para anak murid baliau ibu apak mangangkat jenazah guru kito awak, bairianganlah kama salawat ko painyo. Yang pado akhirnyo ibu apak salawat yang dibaco antah siapa yang membaca di udara ibu apak, nyo manuju ka arah Ulaan. Di Ulaan tu, Bu, namonyo dulu bukan Ulaan. Padang Sigalundi namonyo. Baa mangko batuka jo Ulaan, Bu? Ah, sejarahnyo. Ko bulan Sapa ko awak mambaco sejarah para buya-buya awak. Iyo, Bu? Baa mangko banamonyo Ulaan, Bu? Karano Angku Syekh Burhanuddin, kito tren ka balakang, Angku Syekh Burhanuddin ibu apaknyo lah dapek izin di Angku Syekh Abdul Rauf di Banda Aceh. Di Syekh Abdul Rauf ko ibu apak seorang ulama yang mengislamkan Timur. Kalau Angku Syekh Burhanuddin mengislamkan ranah Minang, kalau Syekh Abdul Rauf mengislamkan orang Timur, awak ko orang Timur namonyo. Baliau manuntuik ilmu kapado Syekh Ahmadul Kusasi di Madinah. Jadi, kalau sasilah ranjinyo, Mak, buya-buya awak, Mak, kajinyo nan dipaturun panaian ibu-ibu apak-apak sampai kini, tamasuak awak yang mangamalkan kajinyo, sasilah ranji namonyo, kok batampuak dapek dijinjiang, kok batali dapek diirik, ndak ragu awak jo kajian awak ko doh, Mak. Aduh. Dari Allah kaji ko awalnyo, Mak, turun kabake malaikat Jibril. Ka malaikat Jibril turun kabake Nabi Muhammad. Nabi Muhammad turun ka bawah kapado minantunyo Ali bin Abi Thalib. Ali turun kapado anaknyo Hosen. Hosen turun ka bawah, ibu apak, kapado Zainal Abidin, yaitunyo seorang cicit Nabi yang salamaik, yang dipenggal kapalonyo, ibu apak, di tragedi Karbala. Hosen ko. 73 ibu apaknyo barangkek manuju negeri Baghdad, ibu apak. Di padang Karbala, ibu apaknyo dibantai di urang, ibu-ibu apak-apak. Sorang yang salamaiknyo. Siapa yang selamat itu? Anak dek Hosen yang bernama Zainal Abidin. Zainal Abidin, ibu apak, di usianyo 7 tahun, mamak jo apak-apak, nampak dinyo ayahandanyo dipenggal kapalonyo, ibu-ibu apak-apak. Baribu busur anak panah yang tacugik di batang tubuahnyo. Darah mangalipur di muncuang, nyawo alun barangkek dari tubuah, Mak. Alun juo mati lai. Mangko diacak kudo ibu apak dek seorang yang bernama Yazid bin Muawiyah. Ikolah ibu apak yang paling banci kabake Hosen. Baa mangko banci, Mak, iri tibo, dangki pun datang. Karano urang banyak yang rujuak mangaji kapado Hosen. Padohal nan Muawiyah ko ibu apak, inyo khalifah pertama setelah sahabat abis. Diangkat jadi raja, Mak. 90 tahun masonyo manjadi raja. Lamo, Mak. Kemudian lahia anaknyo yang banamo Yazid bin Muawiyah. Ah, di zaman itu, ibu apak, urang ko banyak babiat, maambiak kaji, manuntuik ilmu kapado Hosen. Iyo banyak urang ka sinan, nah, cucu Nabi mah. Bara nan ka santiang awak, Mak, kalau ado tali darah, Mak, tetap urang lari ka tali darah dulu. Ah, baa lai. Iri tibo, dangki pun datang, baa caro aka. Dikirim surek sapucuak ibu apak kapado Husain dek Muawiyah. Aduh. Wahai Tuan Guru, kutiro awaknyo Buya Syekh Husain, kami pengen babaiat 4000 urang banyaknyo. Ndak ciek doh, Mak. 4000 urang pengen mamacik kain putiah. Babaiat langsuang dengan Husain. Husain, ibu-ibu, apak-apak, namonyo tadanga surek urang ka babaiat, sanang ati indak kama ka dikadukan. Dek tukang indak talukikan, dek malin indak tabacokan, ibaraik sitawa dapek aia, Mak. Ibaraik paneh tatimpo rinai. Sanang ati, Mak, 40.000 urang, Mak, yang akan mamacik kain putiah ka baliau. Akhianyo, Mak, sabalum barangkek nan Husain, nyo kumpian kaluarganyo, Mak, bara banyaknyo, 73 urang banyaknyo. Kemudian, manjalang barangkek ibu apak, Husain bamimpi jo gaek baliau. Ah, mimpi nan tibo, Nabi Muhammad tibo kapado Husain. "Wahai cucuku, ambo lah sangaik rindu jo angkau. Cinto tadorong, kasiah talampau, wahai Husain. Tapi ambo mancaliak darah angkau baserak. Darah angkau bertumpahan." Tasintak Husain ibu apak, mangigia jantuangnyo, cameh tibo gamang pun datang, apo yang akan terjadi di badan diri. Ha? Selayak lo. Ko sejarah ko paralu ko. Yo, Mak. Katakan tuak, Mak. Mato lah piciang, eh. Ya lah, lalok nak pakai ambo. Ya. Ambo tahu lo, Mak, Mak ko latiah siang. Ka sawah lah, ka ladang lah, maambiak lado lah bagai, nakiak gatah lah karajonyo. Kalau ndak takantuak cuma tu, eh, ndak. Iyo, Bu. Akhirnyo baliak mamak. Dek karano mimpi tibo ibu apak kapado Husain, mangkonyo pai ziarah ka kubua gaeknyo ka Madinah. Sia tu? Kubua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnyo, Mak, a nan kato Husain, "Wahai gaek, wahai nyiak, kini ambo dapek kaba barito urang banyak ka babaiat jo ambo, 4000 banyaknyo. Surek datang daripado Muawiyah, wahai gaek, ambo mohon izin supayo gaek mangizinkan ambo." Tantunyo ndak bisa mangecek doh, junjuang kito lah mati mah. Ah, sudah ziarah, lah baliak manamui gaek, baru ibu apak barangkeklah Husain ko ibu apak. Bara banyaknyo? 73 urang. Tamasuak bibinyo, tamasuak anaknyo, pokoknyo keluarga besar lah. Ruponyo, Mak, di dalam perjalanan ibu apak menemui panggilan Muawiyah ko tadi, di padang Karbala, ibu-ibu, apak-apak, nan Husain malapian payah. Dibueknyo kemah, malapian panek mah namo, eh. Ari malam katiko itu, ibu-ibu, apak-apak, cuman nan Husain ko wakatu malam tu, ibu apak, darah tasirok dalam dado, datak jantuang sabana kancang, ibu apak, ndak lamak parasaan. Mungkin pirasaik nan lah tibo, ibu apak, raso di Allah, diagiah Allah lah tibo kabake Husain. Ah, nan lain, ai do nan lalok. Nan baliau ndak lalok. Sampai ibu apak subuah masuak. Sampai ibu apak, amak-amak, matoari mulai naiak. Sakiro pukua 8 lebih dan kurang, ibu apak, tadanga dek Husain, ibu apak, gemuruh telapak kuda. Tututak, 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 tututak. Ndak tangguang banyak buninyo lah. Ruponyo amak-amak jo apak-apak, nan 4000 ko bala tentara ruponyo. Bukannyo ka mamacian kain putiah, Mak, tapi untuak ka mambunuah Husain. Ah, bayang, Mak. 4.000 bala tentara, Mak, cungko zaman kini ko ampek batalion tentara namonyo. Sabab satu batalion tu kan 1.000 urang. Yo nak, Nek? Ko kito nak urang-urang tentara, eh. Satu batalion tu 1.000 tentara tu. Ah, ko 4.000, berarti ampek batalion mah. Bergemuruh telapak kuda, ibu bapak mamacik pedang daga tu, ah. Lah, makin lamo, Mak, makin dakek gemuruh telapak kudo ko. Makin lamo, makin dakek, makin lamo, makin dakek. Sampai ibu bapak ke hadapan Hosen lah urang nan 4.000 ko tadi. Nan kecek di siko lah ibu bapak, iyo sangaik mangaretek Hosen. Awak 73 urang nyo nan ka dilawan 4.000 banyaknyo. Awak lo ndak lengkap lo sanjato, urang lah basingajo untuak ka mambunuah, Mak, tantu lengkap pedang, tombak, busur, anak panah, pisau, sagalo macam tantu dibawo. Nan awak dianggap urang ka babiaik mah. Ruponyo urang ka mambunuah awak. Ah, jadi ibu bapak-bapak nan ka tumuai, wahai Hosen, hari ini kami datang ke sini bukanlah untuk berbaiat, tapi untuk menghabisi kamu, wahai Hosen. Tibalah masanyo angkau akan binasa. Engkau akan kami bunuh, akan kami pancung, akan kami tombak, akan kami tembak jo busur anak panah. Nan kato Hosen, "Wahai Pak, wahai saudara, sabalun kalian malaksanakan apo niaik kalian untuak mambunuah ambo, katahuilah, ambo ko adalah keturunan Nabi Muhammad. Darah yang mengalir dalam organ tubuh saya ini adalah darah Nabi Muhammad, manusia yang paling suci, yang akan menolong kalian nanti di kampuang akhirat. Sabalun kalian malaksanakan hati busuak kalian tu, mundurlah ka balakang, karano tidak ada nanti di kampuang akhirat gaek den nan ka manolong kalian, apobilo kalian mambunuah wak den ko, ah." Ndak ado sanialah jo ibu bapak urang ko mundur. Malahan niaik lah pakai ibu bapak ka mambunuah Hosen. Yang pado akhirnyo ibu bapak cakak babanyak parang basosoh. Main tinju, main tarajang, main pakuak, main pisau, main tombak, mamak jo apak-apak. Sahinggonyo Hosen ibu bapaknyo ahli juo dalam baparang. Sagalo nan tibo bala tentara ko ibu bapak ado juo nan kanai kaki baliau. Ado juo nan kanai tinju ibu bapak, banyak juo ibu bapak yang gugur urang tu di Karbala, ibu bapak-bapak. Namun bara mah ka banyak, bara ka santiang awak, bara ka paneka awak mah. Sabanyak tu urang nan ka dilayani, raso tak mungkin awak ka manang. Yang pado akhirnyo ibu bapak, ditembaki-lah ibu bapak nan Hosen ko jo busur anak panah. Sap! Baribu ibu bapak-bapak panah di batang tubuah baliau. Bayanglah, Bu. Ikolah yang takkan pernah terlupakan dek umat Islam sepanjang masa. Luka yang tergores ibu-ibu bapak-bapak tidak akan pernah lupa sampai ka kampuang akhirat. Dek ulah iri jo dangki pangka balanyo ibu bapak, ako mangkonyo iri jo dangki ko ndak buliah awak pakai tu. Mako banyak nan iri. Kok kayo urang, mato ndak lalok. Banyak pitih urang, dek ni mah dapek pitih di paja tu. Ha. Kok cadiak urang, nyo berang. Ako iri dangki ko hancur baliak ko. Akhirnyo baliak mamak. Dek karano Hosen ko ibu bapak sajak di siko, pungguang, tangan, paruik, paho, kaki, mak lah, congkol landak yang lakek di organ tubuah Hosen ko. Namun ibu bapak, sia jo nan mandakek ka baliau, mak, pap! Main pisau juo nan Hosen ko. Nan ma nan dakek kanai juo, kanai pedang baliau. Akhirnyo ibu-ibu bapak-bapak di alun juo mati lai. Darah mangalepur-ngalepur di muncuangnyo. Diacak kudo dek Yazid. Tututak, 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 tututak. Sadang di ateh kudo, mamak jo apak-apak nyo rabahnyo. Sapu, putuih kapalo Hosen ko ibu-ibu bapak. Tacampak ka kasia ibu-ibu bapak-bapak. Ikolah Zainal Abidin Pak Buk di usia 7 tahun, inyo manampak kapalo urang gaeknyo dipenggal ibu-ibu bapak-bapak di tragedi Karbala. Baa lai ibu-ibu, bapak-bapak, nan Zainal Abidin kito putuih carito tragedi Karbala ko, bi, panjang caritonyo ko. Ah, nan Zainal Abidin ko lah yang dikatokan panyalamat Islam sadunia ko. Inyo lah ibu bapak, dari inyo lah ka bawahnyo sampai kini. Para-para ulama zaman kini ko dari inyo lah panyalamatnyo Islam di bumi Allah ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, mangkonyo dari Husain Kaji ko turun kapado Zainal Abidin. Zainal Abidin, ibu bapak, turun ka bawah kapado seorang ulama yang sangaik keramat, ibu-ibu, bapak-bapak, yang bernama Abu Yazid Al-Bustami. Turun ka bawah Abu Yazid Al-Bustami, ibu bapak, turun kapado Ja'far Shadiq. Ko ibu bapak sajarah ranji sasilah. Ja'far Shadiq, ibu bapak, turun ka bawah, ama-ama jo apak-apak, kapado Qadim Satari. Qadim Satari, ibu-ibu, apak-apak, turun ka bawah kapado Abdullah Satari. Abdullah Satari turun ka bawah, ama-ama jo apak-apak, kapado Angku Syekh Ahmadul Kusasi di Madinah. Syekh Ahmadul Kusasi, mak, baru turun kapado Angku Syekh Abdul Rauf di Banda Aceh. Ah, dari Syekh Abdul Rauf ko, ibu bapak, sasilah ranjinyo, ama-ama jo apak, ado nan turunnyo ka Pulau Jawa, ado nan turun ka Sumatera, Minangkabau, ibu bapak-bapak. Kalau nan dari Syekh Abdul Rauf yang turunnyo ka Pulau Jawa, mak, seorang ulama besar yang sangat kiramaik, yang sangat kiramaiknyo, sayang bana Angku Syekh Abdul Rauf ka baliau, yang banamo Syekh Abdul Muhyi namonyo. Ah, tu ibu bapak nan marasulnyo ka Pulau Jawa, ka Tasikmalaya. Ah, nan ranji ibu bapak yang turun ka Minangkabau, iko yang dikatokan Angku Syekh Burhanuddin. Ko ranji, mak, mak. Ko kadang-kadang awak kan ndak tantu ranji tu. Awak mangecek jamaah Satariah, tapi ranji tu ndak jaleh awak. Iyo, Bu. Ambo patang malam tadi, mak, ado urang manelepon ambo dari Tabek Patah. Inyo urang tarekat Nasabandi. Jadi, inyo ziarah kapado dari Ulaan, inyo ziarah ka Sungai Sariak, ka Angku Sari Keramat. Jadi, caliaknyo di kubah Kusalia ko, Angku Sari Keramat ko ndak ado masuak dalam sasilah ranji ko. Maneleponnyo ka ambo, "Buya, iyo, ambo pai ziarah ka Sungai Sariak, baliak di Ulaan, Buya." Iyo, nyo Buya lo nyo, urang Tabek Patah. "Tu baa, Buya?" cek ambo. "Oh, ambo caliak Angku Sari Keramat ko ndak ado dalam sasilah ranji doh. Baa nan sabananyo? Di ma kajinyo? Sia buyanyo?" Nan keceknyo. Tu ambo jawab, "Kalau nan Angku Sari Keramat, oh Buya, inyo urang wali Allah, inyo sangaik kiramaik, tapi inyo ndak ado dalam sasilah ranji doh. Jadi nan sasilah ranji ko bukan dek kiramaik, bukan dek awak santiang mangaji. Tapi, bang, kadang-kadang ado unsur tali darah. Kadang-kadang sapakaik di zaman itu, sia nan ka diangkek jadi khalifah sasudah inyo. Sadangkan W50 ajo, mak, ndak juo masuak dalam sasilah ranji dah. Bia Lubuk Pandan, bia Ali Imran. Jadi, ibu bapak-bapak, tapi baa inyo di dalam itu sadonyo ulama-ulama tu. Walaupun nyo ndak masuak dalam batang ranji, tapi inyo di dalam itu, kato ambo. Oh, takah tu lo, Buya, iyo. Ah, ciek ranji. Sejarah ciek. Ah, Angku Saliah ko baa nyo? Oh, nyo tahun 74 maningganyo tu, Buya. Oh, patang ko baru je. Aman dulu pado Angku Saliah, jauah, Angku Saliah jauah kate tu nyo, kan. Ah, jadi ibu bapak banyak je urang yang ndak tahu jo sejarah, kan. Jadi, sidang di tampek Angku Saliah ko ado di tampek tali tu. Mungkin lah ado, mungkin nak wakatu itu ndak bisa batanyo. Ha, iyo. Ayo. Taruih, Mak. Ko mambaco sasilah ranji saketek, yo. Mudah-mudahan Allah memberkahi. Kalau batua datang dari Allah, kok salah dek kabodohan ambo. Yo, Bu? Nyo kadang-kadang awak kan do bodoh, gai. Ndak salalu lo cadiak do mah. Cuma cadiak mah taruih. Ang tabi lo andie, gai. Tuntuang, jan tabi andie awak andaknyo. Yo, Bu? Ah, jadi, Mamak, dari Syekh Abdul Rauf, turun kaji ko kapado Angku Syekh Burhanuddin. Bu, Angku Syekh Burhanuddin, ibu-ibu, apak-apak, bakarajo samo nyo balimo, Angku Syekh Burhanuddin, Ibrahim Datuak Marum Panjang, Syekh Muhsin di Solok Kubuang Tigo Baleh, Syekh Mutasir di Kota Padang, Buyuang Mudo di Pesisir Selatan di Lunang, lah kito ziarahi kubua sadonyo. Lah mancaliak awak tanah tasiranyo. Ah, jadi ibu-ibu, apak-apak, kalau dicaliak dalam batang ranji, nan balimo ko, nan barampek ko, ndak lo masuak batang ranjinyo dah. Tapi nyo samo-samo bakarajo kareh. Ah, dari Angku Syekh Burhanuddin, turun amak-amak kaji ko kapado Syekh Kapeh-Kapeh di Paninjauan. Jadi, nan Syekh Kapeh-Kapeh ko, ambo caliak dalam kitab-kitab sajarah, batanyo lo ka ulama tuo-tuo, Syekh Kapeh-Kapeh ko, Mak, saedaran Gunuang Marapi, Singalang jo Tanikek, sampai ka Jilatang Kamang, baliaulah ulama yang tertuanyo. Tapi nyo ndak masuak kubuanyo cagar budaya tu. Bahkan kubuanyo kurang taparatian dek masarakaik Paninjauan. Baa mangko kurang taparatian? Warga sekitar itu, nyo ndak tantu jo kaji awak nan model ko doh. Pahamnyo paham maju. Kalau pai ka kubua, siriak nan keceknyo. Tapi ndak sadonyo doh. Ha. Sahinggonyo nyo tangah-tangah nyo caliaknyo. Mangalah urang kamari, bawa toto urang kamari, ya, dari Malalo, Dharmasraya, di Padang Pariaman. Nyo tangah caliaknyo. Ha, jadi ibu-ibu, apak-apak, ko nan Syekh Kapeh-Kapeh. Angku Syekh Kapeh-Kapeh turun ka bawah kapado Angku Syekh Pamansiangan di Koto Laweh. Ya. Syekh Pamansiangan turun kapado Syekh Alim Kana, atau sama dengan Syekh Piaman. Di ma kubuanyo, Mak? Sekitar 500 meter atau 800 meter dari Koto Tuo arah ka Maninjau. Tu kubuanyo tu Syekh Piaman Alim Kana tu. Alim Kana turun ka bawah, Mak, kapado Angku, ayah di Angku Lumah, Angku Aminullah tu Angku Sutan. Aminullah Tuanku Sutan. Dari Aminullah Tuanku Sutan turun ka bawah kapado Angku Aluma, Koto Tuo. Ah, dari Angku Aluma, Koto Tuo turun kapado anaknyo, Syekh Ismail. Dari Syekh Ismail turun kapado anaknyo yang banamo Ungku Ismet, iduik kini, Mak, di Koto Tuo. Ha, tu Ungku Ismet. Angku Ismet ko, ibu-ibu, apak-apak, urang ndak mangaji doh. Inyo ndak mode-mode buya awak lo, urang di, ndak pesantren nyo, inyo ndak pernah mangaji doh. Inyo pun mangakui, Mamak jo apak-apak. Tapi, bah, tuah dinyo talataknyo, Mak, inyo keturunan darah Ranji, ibu apak, kini ka inyo tapaciknyo. Minang ko, bahkan ka Jambi, Bengkulu, Pakanbaru, urang datang ka situ pai babaiaik. Kito urang Guguak nah, tiok tahun babaiaik ka situ mah. Angku Kali awak yang mangkumandoi. Dibawa dek Angku Kali awak masarakaik awak ko untuak pai babaiaik di bulan Sakban ka Koto Tuo. Ziarah lu. Biasonyo ko kebiasaan nagari awak mah, mungkin lah di Patun Parnian dia dulu, kini Angku Kali awak yang mambuek. Kono ka kito kalau ziarah dulu ka bawah, Ngesari, Angku Libuik Ipuah, taruih ka Pasaman. Ah, beko baru kito taruih ka Koto Tuo lai. Tibo jam 12, jam 1 malam di Koto Tuo. Ah, awak babaiaik jo baliau tu. Yo nak? Kadang-kadang awak kateh dibawa di Angku Kali, dibawa awak di Angku Kali, kateh arah kateh, sampai ka Ka Solok, ka Sijunjuang, ka Payakumbuah, ha, tu malamnyo kito rakik di Koto Tuo. Ado, ako nan guru awak, ibu bapak yang ndak lupo nyo jo sejarah. Nyo tetap terapkan kapado warga masarakaiknyo, tiok tahun awak maambiak barakaik, babaiat jo Angku Ismet. Ado, manyangkuikan tali awak kapado buya-buya tadi. Imam nan babaiat ko nan sabananyo adalah manyangkuikan tali awak ka batang nan gadang, ka urek nan tunggang. Kapado ulama-ulama nan babaco tadi mah, sampai kapado Allah pucuak nan paliang tinggi mah, kito sangkuikan tali awak ka sinan, babaiat awak jo inyo. Jadi kalau babaiat ko mah, samo ibaratnyo garobak ko, Bu. Walaupun garobak awak paliang di lakang, mamak jo apak-apak, lai basangkuik ka garobak nan di bungkua tu, ha. Kama jo mamak pai, kito tetap diangkuiknyo. Iyo, Bu. Tu mangkonyo mamak ambo, uni-uni ambo, nan alun babaiat lai, ambiak baiat ka situ. Bulan Saban bisuak. Bulan Saban, bara hari Saban bisuak, Pak Ji? Sapangga? Iyo. Sapangga Saban. Iyo, bulan Saban sanggup bali? Kuak, jarah nagari? Sudah jarah nagari, lu jarah tu lah, nak. Bulan Saban kalau ndak salah. Yo. Ado kini nian mamak. Nah, mamak-mamak ambo nan alun lai, apak-apak ambo nan alun lai capek awak sangkuikan tali awak ka ranji tadi. Mudah-mudahan awak tasangkuik ka sinan, mamak. Iyo, Bu? Ah, tu. Ranji sasilah buya-buya awak yang turunnyo amak-amak, yaitunyo ka Batu Sangka. Kalau babaiat ibu-ibu apak-apak, sareknyo di buya awak tadi dari Angku Aluma ka bawah, dari Koto Tuo sampai ka Andaleh, sampai ka Sabu, sampai ka Ombilin, itu babaiatnyo ibu-ibu apak-apak pakai sabah. Sabah nan bapacik. Oh, panjang sabahnyo, sapanjang tantaha mah. Oh, awak pacik sabah tu babaiat tu. Nah, tapi awak macik sabah, sambuang jo kain talakuang di balakang mamak. Yo, nah, panuah surau tu babaiat. Iyo, Bu. Akolah di ma mamak tasimpangnyo kaji. Saurang guru balain caro mambiatkan anak muridnyo. Angku Aluma manuntuik kaji ka ayahandanyo Angku Aminullah Tuanku Sutan, sapaguruan jo Angku Syekh Muhammad Yatim nan bakubua di Mudiak Padang Tanikek. Di Syekh Muhammad Yatim ko ibu apak sapaguruan jo Angku Aluma ko. Samo mangaji, manuntuik kaji mamak jo apak-apak baliau baduo. Nan Angku Aminullah Tuanku Sutan kaji indak dipiliah murid doh. Nyo samo jo kaji diagiah sadoalahnyo. Ah, di urang nan baduo ko mak babeda caro manurunan kaji ka anak murid. Kalau Angku Aluma nyo bian anak muridnyo jo sabah. Gigi paham lansuang. Ah, paham nan diagiah, Mak. Setelah lah pabiah dibaco, gigi paham sakali dek Buya. Ah, pahamnyo, basi apobilo tibo di kapak, ndak pernah urang baco basi, kapak garan namonyo. Tibo di pangkua, pangkua urang imbau, tibo di keduang, keduang urang sabuik. Tibo di sabik, sabik urang baco. Tapi nan sabananyo basi samato-mato. Duduak paham di rumah, raso-rasoan di rumah. Takah tu baliau amak-amak jo apak-apak. Gigi paham lansuang. Apo pahamnyo? Yang pado hakikinyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ni ndak kapak tu, Mak. Basi tu. Ladiang basi jo, tapi ndak pernah urang baco basi doh. Lai pernah mak, kapak dek pinjam basi, ndak ado lah. Pasti kapak awak pinjam. Dek pinjam kapak antahlah. Pokoknyo bi isuak di sinan, pinjam sabik agak duo, sabiknyo, Mak. Tapi nan sabananyo sabik tu basi samato-mato. Ah, iyo. Jadi pahamnyo tu kajian tasawuf tu, ibu bapak-bapak, marasakan Allah tu, Allah tu memang dalam diri awak lataknyo. Urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan, lah gilo sagalo mukaluak, Tuhan di diri nan batanyokan. Jadi nan Allah tu ndak di Gunuang Marapi bamanuangnyo tu, indak di ateh langik nan katujuah badiam dirinyo. Di ma Allah tu? Allah tu dalam diri awak lataknyo. Ciek nan mangecekan mah Allah dalam surah Kahf, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Dan Kami, kata Allah, labiah dakek kabake manusia tu dari urek lihia manusia itu sendiri. Urek lihia ko mak dalam batang lihia awak lataknyo, ma nan Allah labiah dakek daripado tu lai. Mangkonyo, nan sabananyo, Mamak, bakato kaji tadi, basi samato-mato nan sabananyo. Walaupun beko taimbau sabik, walaupun taimbau kedong, walaupun taimbau pisau, walaupun taimbau kapak, tapi nan sabananyo basi samato-mato. Apo tu paduduaknyo? Ayo duduak kito di surau, Mamak. Ibu. Ibu, Mak. Kemudian nan Angku Syekh Muhammad Yatim, inyo marasunyo ibu bapak, kajiannyo diturunkan ka Padang Pariaman, ibu bapak, nyo bakubua di Tanikek Mudiak Padang. Baliau manurun kaji ka anak murik, Mak, babeda jo Angku Aluma. Bedanyo, Angku Syekh Muhammad Yatim kalau mambaiatkan anak muridnyo, kain putiah nan bapacik. Kain putiah, pisau lipek, camin bulek, sikek, siriah salangkoknyo. Ayo mamacik kain putiah biai. Sudah lai, setelah anak murid babiai jo awak, dibuek wirid pangajian, maulang-ulang kaji garan namonyo. Sakali saminggu, sakali 15 ari, sakali sabulan. Bilo nan taico di anak murid maulang kaji, dibueklah wirid untuak maulang kaji. Ado batang-batang kajinyo nan ka diajan. Batang tarikaik, kaji kurang, sakaratul maut, martabat sumbayang, kaji basuci, kasampurnaan insan, akidah 50, tanazul jo tarukah. Dibueklah ibu apak wirid di guru awak ko. Supayo murid ko bisa maulang-ulang batang kaji. Dek batang nan diulang, Mak, basuo kito jo buahnyo. Kalau ndak ado batang ibu apak, di ma buah nan ka tibo? Mangko batangnyo adalah kito apa, kemudian kito manimukan buahnyo ibu-ibu apak-apak. Ako nan Syekh Muhammad Yatim. Kemudian Angku Mazen ka bawahnyo. Terakhir ibu-ibu apak-apak, banyak tu anak-anak murid beliau, banyak, Mak. Tu Buya Anwar Padang Magek, ibu apak, yang mahiduikkan wirid beliau nan seperti itu. Ako ibu apak nan bacipang caro babiat yang berbeda, tapi kaji samonyo. Ibu? Iyo, Mak? Mak, nampak yang boleh ko? Oh, iya. Kalau urang ka mandanga carito Buya tu kan tuak tu. Tapi carito ka kanci nyelang tu tu. Carito ka kanci. Oh, kikir kalah tu. Tapi kalau carito-carito Buya, kuok dan dia. Jadi kito baliak ka lakang kaset baliak. Jadi, ama-ama jo apak-apak, nan Angku Syekh Burhanuddin jo urang nan balimo ka tadi, katiko nyo diizinkan pulang ka kampuang halaman, ibu apak, nan sorang dapek izin, nan barampek indak. Jadi, Angku Syekh Burhanuddin ko, ibu apak, lah diizinkan ko. Nan kato Syekh Abdul Rauf ka anak murid baliau, "Wahai Samparono," "Iyo, Buya." "Angkau mangaji sangaik rajin, angkau patuah jo taat kapado aturan. Angkau ndak pernah malawan dalam ati walaupun sacaro terang-terangan. Di sakian banyak anak murid yang baraja di Banda Aceh ko, wahai Pono, angkau lakonnyo. Sahinggonyo Allah sayang ka angkau. Dan itu pun mambuek Buya kasiah tadorong cinto talampau. Sagalo kaji Buya ko, wahai Pono, Buya agiahan ka angkau sadonyo. Sajak nan batin sampai kaji-kajian syariat, kajian hakikat, makrifat, sagalo macam kaji nan ado di Buya, Buya turun ka angkau kasadonyo." Samalam suntuak mangajinyo, Mak. Bayangkan, Mak. Di Pono ko nyo kato di Banda Aceh, nyo kan ndak barang ngaji deh. Kajo manga, mamasuahan aia tabek, manabeh-nabeh parak, manuka umi ka balai. Jadi, kalau ari balai ko pono nuka ko, umi lah sanang rumah. Tu karajonyo. Nomor ampek ko mah bakisai ngaji ko. Ibrahim Datuak Maruam Panjang, Syekh Muhsin, Buyuang Mudo, Mutasir. Wow, balabuik upiah mangaji siang malam. Ah, nan baliaunyo nak barang ngaji, nyo nan guru nan paralu dia. Iyo, Mak? Ka masuruah guru pituah. Awak kan banyak nan malawan ka guru. Ha, guru we pabunjiangan. Ha, ha, ni mah kaji ka barakaik. Guru pabunjiangannyo. Guru tu diindahnyo. Guru tu dicercanyo. Guru tu dianggap remehnyo. Ani mah kaji ka barakaik. Nan pono mamak jo apak-apak, dek ka patuahnyo ka gurunyo, ah. Disuruah mancari durian mamak jo apak-apak dari Banda Aceh ka Minangkabau ko, ah. Eh, pono, yo, Buya. Ah, buah-buahan nan paliang lamak di Minang. Nan kato pono, deh, Buya. Kalau di kampuang ambo, Buya, di Sumbar, durian nan paliang lamak. Wah, ruponyo durian ko sisuak lah lamak juo, Mak. Sampai kini durian kito tanam tasabuik ka mano-mano. Lah masak durian kito tanam, lah, Mak. Bara dibali urang. Ibo, jadi baa lai dek yo pono taragak Buya jo Buya durian Padang tu, ang. Cek lah kacik lah. Manangan ciciak tu, Mak, pono ko ndak ado pikia-pikia jo apai deh. Mangabuik lai, Mak. Juanyo basampan jo lapiak lambak. Ha, ditakan ko lapiak lambak, sap, duduak teh. Balayar ibu apak baliau di tangah lautan yang paliang dalam, Mak, dari Aceh. Lambaknyo, dek patuah ka guru. Tibo di Sumatera Barat, lah leno lenceh durian. Malah durian ko, ye. Durian dalam musim itu loh. Di awak-awak, nan pono ko sabalun dapek durian, nyo alun ka pulang ka Banda Aceh lai tu. Kecewa guru beko, ilang barakaik kaji. Ko nan dijago dek pono. Barakaik kaji ko kalau ilang mamak jo apak-apak, ndak ado lai gunonyo kaji awak nan banyak. Tu mangkonyo barakaik dari guru, sapaik dari pado Nabi, rahmat dari pado Allah. Kalau lah barakaik guru ko ndak dapek, mamak jo apak-apak ko, ah. Kaji taman dah awak. Awak ndak mada, awak ndak karengkang dah. Tapi kalau laknaik guru ndak dapek, mak, kaji ndak barakaik guru bangi ka awak, ako lah ka tancalako di awak dia. Paliang kurang, mak, ka mati tangga iman awak. Ibu, nyo pabunjiang guru lai nak? Eh, guru di pabunjiangnyo. Ungku tu baa tu, ungku tu baa tu, dah kecek. Iyo, banyak punyo guru umpan ambo. Ndak guru ambo, eh, ambo ko ndak guru, ko ndak mamak doh. Ambo ko ndak ulama, ko doh, mak. Kalau ambo ko, mak, mungkin urang yang beranggapan ambo ulama, tapi secara syarat rukun ulama ndak terpenuhi dek ambo. Cuma namonyo ambo ko urang siak kampuang, namo tu. Kalau ulama, lu lai, mak. Sebab nan ulama tu syaratnyo apo? Ulama tu jamak daripado alim. Kalau kito mangaji nahu saraf, al-ulama'u jamak daripado alim. Aponyo, apo artinyo? Ulama tu urang yang banyak ilmu tentang agama Islam, Al-Quran dalam kapalonyo, hadis banyak apalinyo, ibadaiknyo banyak, atinyo barasiah, dunia ndak paralu dinyo doh. Tu nan ulama. Ambo malah ulama kah? Dunia ambo tinggi. Makan ambo ndak banyak. Uang rumah ndak rancak. Sumbayang kadang-kadang kadok yo lalai. Gadang ota banyak juo. Ah, jadi ambo ko urang siak kampuang nyo, mak. Ah, ndak bisa katokan ulama tu. Cuman mudah-mudahan kan doa mah, "Allahumma ja'alni minal ulama." Ya Allah, jadilah ambo sabagian dari para ulama. Tu doa tu. Mandoa buliah. Nah, diminta ka Allah mah, "Ya Allah, jadian juo lah ambo ulama tu nan lah." Awak minta ka Allah nyo. Tapi alah ko terpenuhi dek awak syarat jadi ulama, Tantu rasio buhua di nan punyo, Mak, di kito masiang-masiang tu nyo. Tapi sacaro ambo manilai diri ambo, ambo ko alun tarmasuk kategori ulama lai lah. Cuman nan sakampuang imam nagari tu iyo tu. Diangkek urang lo nyo. Pakai urang guguak. Mati Ngku Kali Abas dulu. Angku imam Ngku Kali, Angku imam dulu. Naik Ngku Kali, kosong imam. Sia imam. Lah. Ha, si Sapri lah. Ambo kan si Sapri namo ambo dulu. Ha, itulah. Jadi imam nagari ambo. Jadi mama jo apak-apak, ulama tu memanglah pilihan tu, ibu apak-apak. Ulama tu mak sumbayang tajuik ndak pernah tingga dek doh. Awak main tajuik ado deh. Hah? Tapi ulama tu pewaris Nabi. Iyo, batua, eh. Maimbau kabaikan. Itulah. Iyo, batua, eh. Atu mangkonyo awak hanyo badoanyo. Mudah-mudahan awak termasuk dijadikan ulama di Allah. Minta-minta jo, termasuk lo mak doa katunlah. Ya Allah, ya Tuhan, jadian jo lah Ngku Imam tu ulama, Pak. Ha. Ngku Kali, Ngku Katik. Urang siak kampuang mah. Oh, jadi ulama, eh. Ha. Ha, dijadikan Allah ulama. Iyo, Bu. Cuman kalau kato-kato urang kampuang kan takato, unsur ulama, ulama jo niniak mamak, memang lah jadi papatah di urang kampuang. Tapi kalau ditelusuri ibu bapak-bapak sacaro sarek rukun ulama tu, memang barek jadi ulama tu. Mudah-mudahan. Ah, mudah-mudahan. Tu mangkonyo awak badoa ka Allah agar awak termasuk ulama. Ulama ko duo lo ko mah. Ha, ha, ko ulama mukhlisin, ulama su. Nabi mangatokan, maksudnyo iduik mah akan datang suatu zaman kepada umatku, yang pada zaman itu bermunculanlah ulama-ulama su. Apa yang dikatakan ulama-ulama su? Ulama-ulama yang jahat. Ulama ibu bapak nan maanggap inyo hebat, urang andia kasadonyo. Ulama su. Ulama jahat. Ah, nan kaduo baru ulama mukhlisin. Ado ulama yang ikhlas, kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Lillah karano Allah. In tansurullah yansurkum. Siapa yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang mamak kini, zaman kini ko antah baa, antah dunia ka kiamaik antah baa. Dicaliak doh di alam maya kadang-kadang yo. Para-para urang-urang ulama tu mungkin nyo manganggapnyo ulama di mato urang banyak, di Allah, wallahu alam bisawab. Nyo kadang-kadang ibu bapak inyo nan hebat, iko nyo patahan. Ko salah, sampai ibu bapak mampajaan ulama, gai. Seorang ulama barani nyo mangecek paja mamak jo apak-apak. Iko lah di alam maya ko. Itulah zaman kini. Kok dapek andaknyo ulama tu kito, dah kito hina lah dah. Iyo ndak, Bu? Mancacek awak ndak buliah, manghina awak ndak buliah. Sebab kalau kito manghina ibu bapak, makhluk Allah yang kito hina. Sadangkan Nabi Nuh sajo ibu bapak anjiang nan dicaceknyo, Bu. Anjiang dikurok, di mato kalakahan tu. Padahal kuih. Diriangnyo Nabi Nuh. Nan kato Nabi Nuh anjiang. Urang buruak dikurok dek lo nan iriang-iriangan. Ruponyo mangecek anjiang maso itu. Eh, Dogopur. Namonyo Dogopur mah. Ado nan ino tu. Yo, ang sia lo lah. Nan kato anjiang ko manjawab, "Wahai Abdul Gapur, aden ko pengen le model ang tu mah. Mulia, dihargai urang, gagah, rancak. Tapi Allah yang mambuek den model ko." Manangan Allah mambuek model ko, mama, maluluang lah si Abdul Gapur ko, mak. Batukalah Abdul Gapur ko jo Nuh lai. Artinyo, seorang manusia yang maluluang panjang di karajo, manangih malalau. Di Nuh tu artinyo maluluang-luluang. Ah, dek karano awak sudah mancacek anjiang, mak, anjiang mangecek, aden pingin lo model angkau, wahai Abdul Gapur. Tapi Allah yang mambuek ambo model ko. Ah, manangan takah tu maluluang, mak. Manangih, eh. Ah, dapek gala Nabi Nuh lai. Ha, ko indak, awak lu mah, pandai lu maino urang. Yo ndak? Jan cacek urang, Mak. Jan diinuakan urang, jan dicerca urang, ndak buliah. Sadangkan urang Amerika jo, mamak jo apak-apak tu urang agamo tu, tantu doh agamo doh. Itu ibu bapak kalau manjadi para YouTuber awak tu, ko saketek ko, masalah mencerca ko ndak buliah. Urang yang tak beragama Islam dek ibu bapak-bapak, dibueknyo tu, indak boleh komen yang menghina dan mencerca. Kalau komen, komen yang sopan. Urang ibu bapak tu, urang Amerika tu. Awak sendiri urang Islam, ibu bapak mengatakan awak Islam, tapi malahan kito menghina dan mencerca. Ibu, caci mancaci, caco mancaco, dandam kasumat biaso sajo, sainggo indak sapo manyapo, di dalam kubua manapek sikso. Wahai sahabat, ya aki wani, kalaulah iyo mukmin sejati, tidaklah namuah caci mancaci, dandam kasumat jauah sakali. Tambah bagaruah mak lalok dek. Kalau diundang, oh, tambah dipupuah lalok dek mamak kau. Lalok nah lah. Yo. Ai, Serena, ayo, ayo, ikut soleh. Ni mamak, kito istirahat seperti biaso, kito tetap pakai jam istirahat. Minum kopi awak, kok ado pitih kito, kito basadakah, kok ndak awak tantuk seh. Indak ado basadakah, lo mangaji ko dah, Mak. Urang salah lo, Mak, di maleh dengan suraunyo, pitih ndak ado. Ndak takah tu lo, doh. Ndak ado pitih ndak nah. Tibo kotak lalu lalok kan awak tu. Mague ke awak kotak lalu. Pokok kito mangaji. Lah kito kana titik koma kaji tadi, Mak, yaitunyo baa mangko banamo Ulaan dulu Padang Galundi. Ha, tu sejarahnyo. Urang nan balimo kito buka kajinyo beko. Lah, terima kasih. Sementara ditutuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.